Das ist Ja, das kann ich mir krass. Bei der Haley gut vorstellen. Ja, die ist dumm wie Brot, Mann. I would dance, but I don't want to get sweaty. Ja, sorry. Ja, gut, das ist aber, glaube ich, normal. Weißt du, das ist ja, die machen so das ein bisschen schon klischeeabhängig. Guck, ihr Freund, der Alex, so der Footballspieler, und Gott. Haley ist dann so die Strohdoofe, aber dafür sehr beliebte Klassenkameradin. Ja. Perfect weather for a beach party, huh? Ja. Ich glaube, wir haben mit allen geredet. Ah nein, da, ich glaube, der Shane. Ich stelle mir gerade dann so vor, so eine Geschichte zwischen Sebastian und Haley und Alex ist dann gegen Sebastian, weil er der Emo ist, aber Haley findet dann Sebastian ganz gut und Oh diese Gott. Typischen Teenie-Dramen. Oh, eigentlich wäre es hure cool, wenn es das gäbe. Ja, Vielleicht gibt es das kann ja. man sich, ja, aber ja gut, die brauchen eh Background-Geschichten, also kann ich mir dazu schon. Mach ich mir das selber so ein bisschen aus. Ja, das wäre hure geil. Wow, you don't get hot pepper chutney like this in the big city. Big city life. The Gus. These blasted sandflies keep landing on the food. Wieso habe ich Wie denn? Gus einfach aussieht. Der sieht aus wie so ein Zirkusbesitzer. Vor allem, so von der Seite sieht er aus, als würde so seine Zunge aus dem Maul hängen. Der sieht irgendwie aus wie Super Mario. Das auch. It's a WTF? me, Gus! Okay, ich glaube, wir haben alles. Wir haben alle. Ich glaub. Nein, der Typ da. Wer ist das? Der Clint. Clint Eastwood. Eastwood. I'm full, but what else is there to do besides eat? Fragen auch direkt, wann der nächste Film rauskommt. 2037. Wow. Insider und so. Ja gut. Ich würde sagen, wir essen. Los, los. Let's eat. Yes, let's start. Ich hoffe, es wird nicht zu schlecht wegen meiner Blume, die ich reingeworfen habe. Oh War eine Gott. Giftige Blume. Sie ist gleich alle einfach so umfallen. So. Well, folks, it's time once again for the potluck ceremony. Moment, der hat eine tiefere Stimme. I trust that you all put high quality ingredients into the pot this year. We don't want the governor to regret this visit to the valley. Ja, die Blume ist high quality gewesen. Well, Governor, would you do us the honor of tasting the soup? Of course. I've been looking forward to this all year. I'm looking for freedom. I'm looking for a Kübel zum Reinkotzen. It's actually Schön in den Pott geschissen, ey. It's actually kind of disgusting. I think I'll pass on the soup this year. Oh, sicher wegen meiner Blume. Jetzt der Louis. Ugh! Someone must have ruined it with a poor quality ingredient. Who could it be? Kuma? Well, does anyone want any? Ja, gib mir einen Schluck. Let's try. The soup wasn't very good, but otherwise the luau was a success. Time to head home. Okay, let's go home. Alle sind mit einer Magenverstimmung im Bett. Es tut mir so leid, ich hätte eigentlich gerne Chilischote rein tun, aber ich hab's voll verhängt. Du siehst jetzt 10 Tage keinen mehr im Dorf, weil die alle im Bett sind. Ja, Das wäre das hure liegen geiles gelassen. Feature. Ah ja, ich habe ja da auch noch so ein Gemälde, das finde ich hure geil. Boah, oder stell dir mal vor, du hast damit die Zombie-Apokalypse ausgelöst. Yeah, es regnet, ich muss nicht gießen. Das finde ich immer so geil, denn ich Spiel jedes Mal, wenn es regnet. Yeah, ich muss nicht gießen. Ja, es regnet recht selten, ne? Holy shit, es grumpelt sogar. Oh, crazy. Oh mein Gott, es donnert. Hure geil. Ich würde schon aufpassen, wo du bist, weil die machen dir recht alles kaputt, ne? Beziehungsweise brauchst du so einen Blitzableiter. Ja, echt. Ah genau, Mayor's Shorts. Ich weiß immer noch nicht, wo seine Purple. Weißt du, die sind purple. Wie kann ich die übersehen? Was ich eigentlich will schauen, ist da. Irgendwo. Das ist. Ups. Weil ich habe, glaube, ein paar von den Sachen, die ich bräuchte, habe ich nämlich mittlerweile. Unter anderem die beiden Pine Tar und Oak Resin. Jetzt ist die Frage, wo? Ah, da! Okay, Pine Tar habe ich schon. Oak Resin? Cave Carrot? Honey Honey? Und ein Red Mushroom sollte ich auch haben. Das Einzige, was mir jetzt noch fehlt, ist Maple Syrup. Da ist der Red Mushroom. Ja, sonst habe ich leider nichts. Das ist mir hure nach. Mir fehlt noch etwas. Etwas! Ja. Etwas. Etwas! Tönt gar nicht schlecht, gar nicht schlecht. Du lernst langsam Schweizerdeutsch, das finde ich hure gut. Etwas. Ich bemühe mich. Ich meine, Schweizerdeutsch ist ja auch die superior language, oder? Etwas. Nee, man muss sehr auf die Betonung achten, das ist ja das Problem. Ja, aber okay, das ist bei jeder Sprache. Ich meine, Cocknetsch. Ah, ich habe das schon tausendmal gehört, muss immer noch lachen. Oh Mann. Cocknetsch. Moment, was? Der wird Jade, um sich auf den Kopf zu reiben. Was? Geil. I need a jade to rub on my sore head. Please bring one as soon as you can, George. Vielleicht haben wir sogar Jade. Ich muss gerade mal schauen. Nachher. Wow! Blitz und Donner. Böses Blitz, böses Donner. Also, Blitz böser als Donner, weil Donner kann dich nicht verletzen. Blitz schon. Und schwupps war er weg. Game over. Ja, einfach so, bup. Das wäre richtig bitter. Weißt du, hast du schon recht viel getan, wirst vom Blitz getroffen, bist tot. Guck mal, ein Blitz, bup. Für alle, die es nicht wissen, das ist eine Das ist ein Insider. Das ist eine Geschichte vom Tandro, wo wir Guild Wars gespielt haben. Das war unsere Anfangszeit, da wo ich und Kuma uns auch kennengelernt haben, dank Guild Wars. Das ist so, Und ja. dank Guild Wars habe ich auch meinen Namen. Das ist, glaube ich, auch so, ja. Und wir haben einen Drachen gemacht. Ich weiß gar nicht mehr, welchen. Das Ich glaub, war ein ist eigentlich Raid auch oder so. egal. Ja, es ist so ein Weltenboss gewesen, glaube ich, einfach. Und wo er auftaucht ist, wo er gespawnt ist, aber so, hey, Tandro, ein Drache! Und er so, bup, Logout. Ja, ich war in dem Moment verschwunden. Zu geil. Ja, gut. Was machen wir bei dem Schiffwetter? Tandro, irgendwelche Ideen? Ja, erstmal duschen. Ja, Weil ich einfach glaub, da Stub. du bist schon seit Frühling bist du umgeduscht, das ist echt schlimm. Obwohl, nee, du warst ja baden, ja, aber da schwimmst du ja eigentlich praktisch nur im Dreck, aber naja. Genau, wir könnten eigentlich in die Mine. Gehen wir wieder mal in die Mine. Wir sind ja so selten in der Mine. Bist du immer noch auf 50? Ich glaub's, ja. Ja, dann machen wir jetzt mal die 100 komplett und dann machen wir weiter. 50 Parts später. Nein, wir müssen den SpongeBob erzählen. 50 Parts later. Oder später, genau. Später. Später. 55. Die ganze Ernte ist eingegangen. Oh Mann, ich hasse die scheiß Geist. Nein, nein, nein. Habe ich nicht so einen Hammer, der viel mehr Damage macht? Irgendwie schon, aber nicht gegen die. Und vergesst die Spezialfähigkeit nicht. Ja, schon. Die Spezialfähigkeit vom Schwert ist Blocken. Aber ich hasse die Geister, die sind so stabil. Die sind eigentlich gar nicht stabil, die sind gar nicht existent. Ja, aber ich glaube, sie sind trotzdem verdammt stabil. Zeigt Huren auf. Bung, bung, bung. Stecke. Ja, ciao. Schneller. Oh. Stecke. Ciao. Locker easy. Locker easy peasy. Cheesy. Mit Käse. Warum ist es eigentlich... Ich meine, das Spiel übertreibt es schon ein bisschen mit Slimes. Ich meine, normalerweise in den meisten Spielen sind ja nur die Anfangsviecher Slimes. Und da ist einfach immer Slimes. Was ist das? Ich glaub, die, ja... Oh, Iron! Oi. Ich glaub, das Oder wie der Clive würde sagen, Silber! Ja! Und ich denke mir immer so, nein! Nicht Silber, nein. Das ist Eisen. Silber, Silber. Ja, ich habe Silber gefunden. Was, du hast einen Mod installiert? Nein, Silber. Weißt du, und dann steht das sogar noch da. Eisenbarren. Ui, Silberbarren. Schön. Es ist zu schlimm. Oder genauso wie bei Kingdom Hearts. Ja. Wir sind Silber. Nein, ihr seid Platin. Was? Aber ja, aber alles, Silber aus. Alles, was irgendwie silbrig ist, ist Silber. Ja. Weißt du, ich konnte Jahre suchen, weißt du, und finde die blöde Gilde einfach nicht. Ja. Weil er das für Silber empfindet, obwohl es Platin ist. Ey, zu schlimm. Hey, da ist Fackeln. Aber ich bin noch nicht da. Aber wir waren auch mit der Gilde, wo wir zuerst drin waren, waren wir aber auch verdammt schnell in der Champion-Reihe, ne? Ja, okay, es hat sich natürlich auch sehr. Ich glaube, ja, ich und Clive haben ja tot gesuchtet, dann sind wir schon aufgestiegen und dann kamen die ganzen Member rein. Ja. So, die sind Champions. Nett, da gehen wir da rein. Ja. Kinder. Und jetzt in der neue Gilde einfach nur noch drei. Also zwei. Beziehungsweise Ich weiß zwei. Ich bin noch nicht drin. nicht. Du Verräter! Die scheiß Ja, schon Kohle. Ich fand das eh blöd. Warum müssen wir denn die Gilde wechseln, wenn es in unserer doch so gut läuft? Da läuft es einfach. Der Clive hat Lust gerade zum Wechseln. Und mir ist eigentlich egal. Ich spiele eh nicht so krass. Ja, ich auch nicht mehr. Ich hab's nur einmal gespielt, um einfach mal den Clive einen reinzuwürgen. Hab ich auch geschafft. Ja, Innerhalb von Alter. 2 Tagen einfach mal alles gerackt. Ey, ich sehe nicht recht. Und das ist genau der gewesen, wo ich wieder angefangen habe, mit so einer Uni gehen. Ja. Oh nein, ich bin vergiftet! Oder so etwas. Lass das. Stirb! Stirb! Quarz! Stirb! Warum liegt da Stein rum? Das weiß keiner so genau. Ja, echt. Ey, die Fledermäuse sind so nervig. Okay, die ist dafür. Die ist nicht genug und. Nein, aus! Hau ab! Wo? Fuß! Ich hab Das ist genauso wie bei Pokémon in der Zubat-Höhle. Ja, echt. Und die Slimes sind dann die Kleinsteins. Oh Gott. Kleinsteins und Zubat. So schlimm. Egal, gehen wir runter. Hey, noch ein Level und wir sind auf 60. Cool, und wann gibt's wieder eine Truhe? 60? Was nicht? 60? Fragezeichen. Moment. Ich hab ja. Geister verschwindet, wenn sie dich rein können? Oder was? Wow! Wow, Junge! Mach das nicht. Ist aber krass. Ja, das ist scheiß Viech. So sterben. Oh, Ja, so es machen ist die. tot. Die machen echt so, wie sie sterben so. Okay, dann muss ich mir noch einen Button dafür installieren, damit ich das auch nachempfinden kann. Ja, genau. Oh Gott, das wird so geil. Einfach jedes Mal das richtige Geräusch abspielen. Ja. Ich habe ja momentan die Soundtracks beziehungsweise die Ostmusik im Spiel laufen und die ist richtig toll. Ich habe da richtig Freude, auch wenn ich gerade in der Höhle bin, das ist total unpassend gerade, diese sommerliche Musik. Ja, aber die Musik ist wirklich hure gut in dem Spiel. Das ist wahr. Direkt runtergeladen. Ja, Kiste! Ja! Da ist Tandro drin. Oh, ein Crystal Dagger. Ein Schwert ist auch gut. Oder war das ein Schwert? Nein, Dagger. Oh, schade. Moment. Ah, E. Was haben wir noch? Crystal Dagger, Level 9 Dagger. The blade is made out of purified quartz. 4 bis 10, 50 Crit Power. Was haben wir da? Ja. Oder ein Schwert ist ja schon stärker. Ich bin mir aber nicht sicher. Ich weiß halt nicht, Aber ich was 50 Crit macht. Testen wir es einfach mal. Und da kann man wieder fischen. Fischli. Fischen, fischen. Gehen wir nochmal, gehen wir nochmal, gehen wir nochmal. End hochli, das ist ein Überfalli. Alter. Ah, dafür ist es hure schnell. Ja, wollte ich mich gerade sagen. Wie so ein, Wie so ein Dildo. Oh, geil. Ein Schön in die masochistischer Fratze Dildo. Rein. Ah, Mann, ich kann das einfach spammen. Das ist ja langweilig. Ich fühle mich wie so ein Presslufthammer. Ah. Aber ich Das von hinten. Stirb! Stirb, du klaust mir wertvolle Zeit. Holy shit, 16. Schade. 13, schade. Wieso mache ich plötzlich so viel Damage? Skill. Holen wir uns noch ein bisschen Iron. Und schon die nächste Stufe. Nice. So lobe ich mir das. Ah, die Musik hat sich verändert. Oder es gibt überhaupt Musik jetzt. Ich glaube, die besser. Besser zu sagen. Gut. Gut. Die Höhle sieht aus wie ein Herz. Ein sehr deformiertes Herz. Tja, warte mal. Ja, also, dem Urteil kann ich mich anschließen. Das hat was zu bedeuten, Kuh. Was hat Wir das beide. zu bedeuten? Okay, wir müssen jetzt auf die Suche begehen nach dem Ausgang. Oh, Scheiß Fledermaus! Und. Wo ist denn eigentlich deine Leben? Ach, deine Lebensleiste wird durch. Du musst unbedingt auf deine Lebensleiste achten. Ja, ich weiß. Wir müssen jetzt sowieso bald nochmal gepennen. Weil bei mir wird die gerade von deinem schönen Bild verdeckt. Ah. Primär. Ja, I'm sorry. Aber ich sehe, dass die orange ist gerade. Ja, und die Energie geht auch langsam zur Neige. Ich glaube, wir schaffen es nicht wirklich bis runter. Aber. Nee, nicht wirklich. Okay, ich sag hi. Leave the mine. It's dangerous to go alone. Ah. Take this. So. Geh nicht durch das hohe Gras. Pokémon! Das sind böse Pokémon, aber nimm diese brennende Eidechse mit, die wird dich beschützen. Ja. Vor allem, ich meine, wieso nimmt man nicht einfach die brennende Eidechse, stellt sie ins Gras und das Gras war nicht mehr. Ernsthaft? Und siehst einfach mal die ganze Pokémon-Welt in Flammen aufgehen und denkst dir so, ja! Alle tot. Und der Ash so voll happy am davonlaufen. Oh Mann. Wir müssen Aber stirbt dann in der ersten Arena, weil er seine Pokémon nicht trainieren konnte. Oh Gott. In der niederbrennten ersten Arena. Wie gesagt, Pokémon-Meister geworden, hat alles niedergebrannt, der Typ. So. Das ist leider eine kurze Aufnahme, weil ich muss jetzt schon wieder gehen. Es war auch mehr eine Testaufnahme gewesen, um zu schauen, wie das mit dem Tandro so funktioniert. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Schaut mal bei seinem Kanal vorbei. Sein Kanal sollte in den Kommentaren verlinkt sein. In der Beschreibung. Immer. Auch zukünftig, wenn ich nicht mehr kommentiere, auch dann. Ja, vielleicht, wenn ich's verpasse, ja. Ja, auf jeden Fall. Hoffe, euch hat's gefallen. Und hoffe, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Stardew Valley. Tschüss. Tschüss. Oh, Upgrade. Oder Level Up. Ja, okay. Level Up. Ja. Ciao. Tschüss. Hallo Leute und herzlich willkommen zu einer neuen Aufnahme von Stardew Valley. Da mal ein bisschen länger, aber immer noch mit dem Sandro. Schönen guten Tag. Es sieht aus, als Schiff jetzt immer noch und ich habe hure viel Stuff in meinem Inventar, wo ich ablecken will. Fledermauszeug brauche ich nicht. Das sieht nach Pflanzen aus. Das sieht nach Loot aus. Das sieht nach Stein aus. Manchmal ist es sehr schwierig zu erkennen. Falsche Truhe. Oder? Wie du dich einfach immer wieder neu orientieren musst, wenn du das Ja. Spiel anfängst. Es ist so schlimm. Seb kommt da rein, Frozen Tear. Das Erste, was er grundsätzlich macht, wenn er in das Spiel reinkommt, erstmal das Inventar checken. Ist alles da? Wurde nichts geklaut? Ja, ey, ich meine, das kann immer passieren. Ist irgendwas, was ich will abgeben? Ich glaube nicht. Gut. Ah, ich glaube, das Schwert kann ich auch mal noch da lassen. Wir haben jetzt unseren krassen Dagger. Unseren Dagger. So, aber das Schiff wird immer noch, das heißt, ich muss nicht gießen. Aber ich glaube, die Ach sind. ja, zu der Hose, ne? Ah, Hose! Genau! Ja. Du hast gesagt, du weißt, wo die Hose ist. Du musst Freundschaft schließen mit der Fleischerdame, die Fleischerdame? unter deiner Farm wohnt. Wow. Blitz, Donner, Donner, Blitz. Da habe ich mich informiert. Also du spoilerst mich, krass. Das ist krass, ne? Ja, voll krass. Wie immer. Okay, also Fleischerdame. Moment, Fleischerdame. Aha, die Ja, genau, Fleischerdame. Die Schnitzel macht. Mit der Die muss mit der ich Kühe. anschließen, weil die Hose ist in ihrem Schlafzimmer. Was? It's locked. Okay, es macht erst um 9 Uhr auf. Ja, was hätten die gern? Weißt du das auch gerade? Oh, nee, das weiß ich nicht. Aber mit Pepper kommst du bei der, glaube ich, nicht weit. Nee, ich habe glaub mich, auch ich hab nicht. mich nur informiert, wie man da rankommt, nicht wie man mit ihr Freundschaft schließt. Das ist dann dir überlassen. Oh Gott. Also ich meine, ich probiere es vielleicht mal mit so einer Chili-Schote. Vielleicht hätte sie es ja gern heiß, aber. Ja, klar, wenn sie schon mit dem Ja, eben, gell? ne? Ich könnte dir auch Kondom schenken, aber Ist ja dann zu eindeutig. es kommt vielleicht nicht so gut an, ja. Sehr diskret, ja. Fall, Summer. Noch mehr Melonensamen. Oder schenke ihr ihr Schwert. Vielleicht ist der Major auch einfach nur ein scheiß Stalker und die braucht Waffengewalt. Ich nehme mal noch einen Fisch mit. Vielleicht mag sie ja Fisch. Aber Waffen und Werkzeug kann man leider nicht verschenken. Das ist ein bisschen doof. Das ist traurig. Das ist traurig. Und auch Grape. Grape, Grape, Severus, Grape. Hatschi. So. Ja. Ja gut. Dann begeben wir uns auf Freundschaftsquest. Mit dieser komischen Frau. Freundschaft schließen macht Spaß. Ja, manchmal. Ich glaube, wir müssen noch einen Jadestein deliveren. Ich kann mal schauen, ob ich einen Jadestein habe überhaupt. Ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht. Immer so viel rumlaufen. Das kommt davon, wenn man nicht alles aufs Mal nachschaut. Ja. Solltest du dir zukünftig angewöhnen. Ja, ich weiß. Jade, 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 Jade. Ah, da! Jade, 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 Jade. Wir haben einen Jade. Hast du erst neulich einen verschenkt gehabt, ne? In der Quest. Nein, das ist genau die, die ich jetzt muss machen. Ach so. Die habe ich noch nicht gemacht. Du bist ja dabei gewesen. Hä? Du bist dabei gewesen. Ich war der Meinung, du hättest das schon gemacht. Unfortunately not. So. Hallo. Looking for some supplies. Not yet. Let me talk to you. Die Marnie. Welches wäre denn ihres Zimmer? Das. Ah, da! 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 Und bei mir ist die Aufnahme hängen geblieben. Schon. Komplett? Ja. Oh nein. Warte mal kurz. Ich bin auch in deinem Haus, in der Blume. Have you been to that strange tower west of my house? Nein, noch nicht. One time I heard this terrible otherworldly noise coming from there. Das kann vorkommen. Warte mal, ich schau mal, ob ich deine Aufnahme kann fixen, ohne dass meine Aufnahme abbricht. Falls es jetzt gerade irgendwie einen komischen Cut gibt, wisst ihr da, warum. Weil Skype scheiße ist. Richtig schade. Schau. Ja, jetzt bist du. Da ist die Hose! Ja, das! Okay, I would avoid that place if I were you. Ja, okay. Nein, vielleicht sollte ich sie nicht hauen. Mal schauen. Fisch oder Gemüse? Du kannst wählen. Fisch. Fisch. Oh, I guess I'll take it. Das hat Oh. irgendwie nicht so ganz funktioniert. Ja, da muss Ja, ich. Stopp. You're not Stopp. Good enough friends. Auf jeden Fall weiß ich jetzt, wo die Hose ist. Und der Fußball, jetzt weiß ich auch, wo der Fußball ist. Was für ein Fußball? Ja, da war ein Fußball auch, aber der ist noch nicht von Bedeutung. Nee, der ist gar nicht von Bedeutung eigentlich. Ah, da hinten. Fußball. Eine Hose. Oh mein Gott. So viel Sache. Gut, jetzt müssen wir zum George. Wer ist wieder der George? Ich glaube, das ist doch der. Der im Rollstuhl, nicht? Das könnte noch sein. Ja, das war George, genau. Der sich Gut. beim Luau über die Jugend beschwert hat. Ah, die heutige Jugend. Da weiß ich sogar, wo er ist. Hab mich persönlich angegriffen gefühlt von ihm. Alter, du bist Bist so im ein alter Sack. Altersheim. Ah, da. Ja, klar. Wie armselig leben die denn? Der Fernseher ist auf dem Boden. The weekend is not different than any other time for me. Ja, könntest du mal ein bisschen raus oder so? That's how it is when you're retired. Dann einmal JD für dich da. Moment, ist das jetzt tatsächlich der George gewesen? Ich habe nicht nachgeschaut. Wait a minute. Ja, lieber nochmal gucken, ne? Social. George. Da, George. Ja, das ist der. Gut. Einmal Jade für dich. Oh, you brought me the item I asked for. It looks perfect. Here's your payment as promised. 600 Stutz. Makes George happy. Yes. Was hast du zu sagen? When I woke up, I heard dripping from somewhere. I think the roof might be leaking. Moment, sie hat noch mehr zu sagen. In the old days, George would have scampered right up and fixed it. Arr. Ja, ich würde sagen, der kommt auf kein Dach mehr. Wieso hilft der Alex ihr eigentlich nicht? This is not good weather for sports. Ja, es ist nie gutes Da Wetter recht. Für Sport. Sport ist Mord. So, was machen wir denn mit unserem neu gewonnenen Reichtum? Ich weiß nicht. That's a good question. It's a good question, yes. Yes. Spa, open all day. Wir haben noch so viele Sachen, wo wir noch nicht hinkommen. Da hat es noch eine Brücke, die ich müsste fertig machen. Da hat es eine Brücke, die ich nicht überkomme. Da hinten ist einmal das Frühlingsfest. In der Wald kann man, glaube ich, auch noch, da hat es ein Fragezeichen. Mann, ich weiß nicht, was ich machen soll. Warum hast du deine Katze eigentlich nicht Tandro genannt? Weil, Ja. Es tut mir leid. Nein, keine Ahnung. Ich meine, ich kann nicht wollen, dass sie gemobbt wird. Ja, ich weiß, manchmal bin ich ein bisschen arschig. Ja, gut. Hast du irgendeinen Vorschlag, was wir könnten machen? Ja, gießen brauchst du ja nicht, es regnet ja. Das ist ja so. Die Katze vielleicht aus dem Regen holen? Ich kenne keine Katze, die gerne im Regen liegt, aber. Oh, wow. Die Beere. liebt es. Ah, nicht Tomaten. Die sehen aus wie Du Beere. könntest aber auch mal den Boden wieder neu machen da. Der Auf der da? anderen Seite. Ja, aber da müsste ich irgendwas anpflanzen. Ich hasse es, wenn der Boden so kaputt ist. Funk. Funk. Ja, ich habe es auch gern, wenn es schön symmetrisch ist. Das ist es. Ja, Ich könnte mal wieder Bäume fällen. Die nehmen da schon wieder ein bisschen ich wollte nämlich Überhand. gerade sagen, wenn es nämlich symmetrisch ist, dann müsstest du noch ein bisschen weiter nach zu den Bäumen gehen mit der Plantage da und dann eine Mauer drumherum basteln. Das würde ich sehr unterstützen, wenn du das tun würdest. Niemand hat die Absicht, eine Mauer zu bauen. Aussage Bob der Baumeister. Oh Gott. Was? Wow, Huch, das war ein Blitz. Mit Donner. ich dachte, die Verbindung wäre wieder abgebrochen. Zum Glück nicht. Ziele, da, gut, Baum. Weil wenn wir genug Holz sammeln, können wir die Brücke, wo am Strand ist, fertig machen. Das wäre auch noch cool. Alter, wie's dunneret. Was? Es dunneret. Ach so. Warte, ich muss gerade auf die Donner OS, die Donner Ost umschalten. Ich will ja das komplette Feeling miterleben. Das komplette Feeling, ja. Da musst du aber auch Regen Ost auch noch rein tun. So gleichzeitig. Ja.